Arkanor zominot sádinor cúkeran aiyóre fán fán lage. Subhanallah. Arkanor zomine, Arkanor musolman ókkolor rokto sar, rokto sar. Ó báiyain, rokto dibálla, iman sára rokto dile rokto inor has nai. Imanor maze pawar barái, juddot zaibálla prostuti loi, prostuti mani hátiyar zuro, toluwar zuro en noi. Juddot zaibálla toiyar óiba de, age mosjidor mehrab dóro, age toboligor rasta dóro, ulamaye keram ókkolor suhbot dóro, automatically Allah juddor faisala gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Allah hoódde, "ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Allah hoódde, Allar oli ókkol, tuáñrattú tension gorá foitto noó, perecani ówa foitto noó. Tuáñra beggún Allare boi goró de yíanolla, iman asé de yíanolla, duniya ahérat dine jahanor maze tuáñralla sofolotar bebosta gorí raikké, alhamdulillah. Hétolla jonnotot zaibálla mone hoilé imanor pawar barái, Allar rastar maze janot de mal dibálla hon hon bái toiyar asé táile, incállah. Allah beggúnore kobul gorí loiyo, amin hoó. Ya Allah, beggúnore Arkanor zominot zaiyóre imanor pawar loiyóre rokto de nizor janot de mal dibálla beggúnore kobul gorí loiyo, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.